si mato te for atuai matau tau e paia oe e paia oe Yesu Mato te fo atuai matau tau Yesu bi ia o tamai le tai au le bi inga o le whaaftai o le whaamanu ma le whaanetanga momoli atuai ate oe o mato loto whaaftai maua le nei a vanoa tama mato toe ala mai ai le manuia ma le bi inga Mato patu pati atu ma pe pese ia te oe alangaina lobi inga wa ana le se noa oe ma lo alo futu noa mato te le maua le nei tai au bi ia oe tama whaftai lo wanga le lei whaftai lo walofa whaftai au whamanu ianga whaftai ia Yesu wa mato maua ai le sao le tonga moni bi ia oe tama whatasi mai oe le nei tai au le polkalame Aleluia, angalelei oe sau le ea le purkalame. Aleluia, le aluatu ma le anga mai o lau fi au ngā aluenga le anga whaasala vei le fili. Haleluia, le taua le bani monimo. Haleluia, angelu le bani monimo ta māta talo. Ta lepe ma whaleo ngā ina le mana o le suwafa o ke riso. Whaalau le lei mea uma ta maa. Mo lau fi au na ia o lau fi au I tu e whao le lalo langi whaalongo tangata unga o maua le avanoa mātou te whaalongo ai whamania I lātou Aleluia maua le avanoa mātou te mafuta ai le nei aso ta mā na isi foi o le nei tu la whamania mai oe tu mau lau whao unga ilunga ia I mātou uma sila na e whamania Haleluia ma whaau I se whaalongo na te talia lau upu le nei tae au ma fo iatu iate oi a maua le avanoa talia I mātou whamangalo I o mātou seo na oiki rusu whao mene ma mene hallelujah praise God ia leli hallelujah ia whaftai le atua nei tae au
Mawala Vanoa Tato Te Mafutai. Hallelujah. Praise God. Ia le tua. Tai le tua Tato Te Mafutai. Le alofa maleanga leo le tua. Vai vo si leva Tato Te Mafuta. Ia le ali. Praise God. Ia. Sato sa ilia se mea whainga benga. Wha aua waile au omnanga. Ia le tua whaftai le tua. Whaftai fo le angelu maua mai aini nei. Whaamanuianga, ia, whaawau o tātou por kalame di ia le tua. Praise God, hallelujah. Ia, nā wai lungo screen le tātou mau di ia le tua. Maua mai lea i le, wa mwako ni tamta ape suma 5 upe 10. Ali amataina tātou por kalame whata alofa tu se wanga peli. Leva tātou tele toi whiloa i ma tātou talanoa. Tātou whasoa i le alofa o le atua. Ia, ona o mea whainga aruenga lava. E whaftai le atua nati tapena ina le mea sili mo oi. Whata alofa atu lo al whai mani nei tai au. Aleluia. I mua lava na whata alofa atu taman whaaputputonga vi ia le atua. Sia matu tama pa peso pelia tavai. Aleluia. Vi ia le ali. Vi ia le ali ma ofole ma fitanga fia ma oia tato yai. Aleluia. Ele tato ainga vai telefo. Vi ia le ali famanuia le atua i fofuanga uma. Ia famanuia atu fo in fata alofa atu. Aleluia. Tio matu na yo matu falanganga. Pastor Fiwa lesi sunga fa evangelia ma fa tue hana ya ma se foi le sunga ya tata ma yava ma fa tue roi Paul pa ia le kalesia na ftele mo to mo fa ftete talo man wi lava he perona nei vi ia le fa talo fa foi wompa anga hallelujah klo por Kingdom TV io fia lava le mena tenga lue mai ai ia le li familia le tue ate oi vai foi fia nei por kalami ia vi ia le tua cara foi. Hallelujah, vi ia le ali, hallelujah, praise God, alo fatele mo oile uso au na whaftai lo wa manoa, ma wale a manoa tate mafuta i ma oi fo inise muli mai, ia vi ia le atua, a veane nei fe au, o se au whamanatu ia te oi, ia o mauale a manoa tate whaalongo wa ia amu ia o isi na oa na po, o isi na oa na nafi, ele Italia, ele Italia le alofa tu noa o le atua ai amu ia oi amu ia ia ta maua le wha le tanga yala i aki wiso praise God o nā wai runga tātou mau mai lea luma mwako ni talam ta ape suma 5 upe 10 o le mau fai so ai wha manatu pea o le lewa ia na tātou valabala ma tātou le mafuta ai o le abanoa le nei wa au mai ele atua ele ngata mo au oi e te wha longo ai hallelujah praise God vi ia le atua e te wha longo ai e au mau mai ke le ilota e au ia ia le to maua mai lea ile sorry hallelujah maua mai lea ile e perum ta upe suma 5 e panga fa atasi ma tusi le no fa ya twai wo ko ni tanam ta upe suma 5 upe 10 ala ta to ta no mo e perum ta upe suma 5 o le fa mai le fa to muanga mala wa u fa atata u mala wa u lo ia tusi singa ale apa fa mai o le fato nunga ma le lapita inga tato yai taimi o lapita inga tato yai taimi o whaafita uli o le toi whaamanatu ya te oe ma o le upu le atua ai esen ma nai o nei whaamanatu tato tala noa i le alofa tu noa o le atua tele tausanga le te soifua ma e o lai tele tausanga wono sifu ma wha tausanga taimi nei koe kiki o sulima o tausanga ia le atua ai whaafetai le alofa tu no le atua wa whaalongo i ngono suma whaatau sang ai o lea ua o poko o lea ua avea ma whawhine o le atua e ana i le alofa tu no le la kakalongo i ai ea di ia le atua talo whale pele ia kara di ia le atua ia pai mai le whale peru le suma 5 ia o tau whaete ia te o tau ne iai se tasi ele maua atu le alofa tu noa.
o le atua ne iai se a o ona e tupu ai faso sa ia te o tu maleanga ai misi to tele le ale la pita inga le mai ate o ia e fai te ete mai fa uta fai mai ia o tou fai te ete ia te o tou wai le kaukala ia ke o e kaukala ia ke tau tala ia i tatou uma ka se kaini nga kako sava vali pe ya le tu no le tu le na avia Israel fast futa sanga o fa ka milo le tu po le asala ko ba ele mama wale ba ele mama o le ba le fa ka milo ye la ko le ban ka o ele nu o folfolanga aya pe fo yo o e ma wale ba ka ka o whatever on tau na abeta ua ma o le tai me sawa Yesu aya le ai fa ka milo ka ua le atua po le asia na sila ya te o le asa ba ai o le ase me o ya te o le ase fa manu yanga o ya te o yanga i lo ba ai ala le tu no le atua ya ke Kristo Yesu le wa e maua wa umanga a mai Yesu o le ala wa tala lo ifo le loftu no le atua o le atali ima o le afi o le fia ba ai le atua po le asa wa ai yake ia pe ke fia ka mai yake ia o le asa wa ba ai atu ya te ia ma le mea na ia faia mo o ala le fa o le tanga le loftu no le o Yesu Kristo e tofo mai le atua ma sesi mai le atua o kangi kausanga i keli waka sava pali e ta falongo le upu le atua ma le alanga ina o le finangalo le atua kako wola me kako falongo le tala le leia le atua ela ia Yesu Kristo sa kako ka fao kako sa faia me kako ke loko ia e o mai ngai le ai faia lo loko ma fai lo loko le ai pule le tangata ilanga me fai pule o ia le ngol filinga sa loto na au mai le atua le fosia o le atua haleluya abatu le atua ya te o le filinga sa loto e te fili ai le manuia haleluya fai mai manuia ai o malo ai ya o le toi fa manatu la ya te o le neita fa mai o le fa komunga ke lo kar kai ni le tua watai yaso muli maso ngata anga watai yaso ngata ai le ko e baku yake oe le fato nunga male la pata inga famaya ya e fai tete ya te oe ne ya se tasi ele mawatu le lo fatu no te sile mo oe wa e mawa haleluya e ya te oe le tala wa e loa le alofa tu no le atua yake o ala yake wiso na aluifo ake wiso ile sa atauro aluifo ile tunga mauma ave akwa umaka ua mau taleanga ka kanu wayo taleanga tatanu wayo tata ngata tu wai ea kuwa ya Yesu wato etu Yesu ma eko e kuwa e maoi aya sakale iloa safa apong sa ina o ta mata el ti apolo haleluya aya ale wa iloa ale la pata inga pe e la pata i pe langa ia ile khaini ele mo ele fili marki apolo lu o ale fai mai ne ia se a ona e tupu ifo e tupu a e faso sa ia te utou maleanga ai nisi to tele o le ka ke sava bali le ban o le atoli oti o le kele o fafita uli mafainga ta ea wa lulu wina mea uma ale mana onga le mai lapta inga mo oe ma le fato nunga ia e tu mau fai matala Paulo no na tali fale nganga o Timoteo ia e tu mau mea wa wina ai oe o ye kai ni do ka ko fa longo pero feta pepelo fi naule upu ale tua praise God hallelujah
Nunca ko fa ai le pesi mai mo ka le kelo va fika uni. E fe sa ina ilo ma fa te koso ina ilo no. E fe silingi ai le me moni e o fe e le me moni. Ka le ilo po fe le tapua inga moni. Ka le ilo po fe le Yesu moni. Ka le ilo po fe le lotu moni. Le ai ma se me moni. Le ai ma se me moni o ilalo le la. Kasi ale me moni. Hallelujah. Ia le atu o Yesu le mea moni a e kalia lane le loftu no le atu e ala ia Yesu Kirisu o le mea moni ngawe yake oi le ai se isi mea i kalako le ngā mea e le lua nge Yesu pe kolu nge Yesu ke le loko te le tapua inga te le talito nunga ai awhai e le o ngā tusa ma le upua le atua praise God. Long ma ele nga I fai fua. Te yal ma ele nga o Israel. Fai mai Paulo ia Roma. Praise God. Ia tātou ta talo mo Israel. Ma ele nga ile atua ai le tusa ma le poto. Ea, wa fai le poko le kangaka. Aya. Wa fai le manang onga o le tangata. Aya, ai ku le atua. Wa le onga tusa ma le upu le atua. Wala tō Suia I le mamalu o le atua. Nā mele wa eva ai matanga I e tamine ioi. Su e ngā mamalu wa. Po o ai sili longa mamalu. Ai awha mamalu wina o e le atua. E le sisinga ki koe avesia oi. Pe eke lai kiki, pe eke whaakau wā, pe eke makiva ea. Pa mai na te whaati e tie oi lea maua lunga. Ea le mamalu le nao le atua. Fa amanu yanga le nao le atua ina ua e talia le loftu noa le atua. Mai e whae te tinge iai se au ona. Ke leo le au onga. Ke leo mea o ona wa e whalongo iai. Tele foi mea o ona nai te tofoina. O tofu tofonga. Tai mea asi mai iai le atua pe ia alfa le tofu tofonga le mwhaia Israelu. Ili fasu tau sanga. Ai le wongo sufa kau sanga. Fia o tau sanga o le alu, matua o lo soifua le wai ai pi ia le atua. O le lapata inga ma le whaatou nunga vai ate oi. O le mea malosi. Whai o le whaatou nunga, o le mea malosi. O le lapata inga, wa le aini tai, wa e va ai I mea e watutu. E le pongi sa lau sila I mea wakupu. I oi. Le poni sala usi le sila I mewa tupu lanang. Ta wai atunu umalea atunu o lea ainga ma lea ainga wo o ai kanisia. Wo o tama mantina mal whanau. Whatau nuwina mea uma. Ma tātou wa ai le whatau nuwina por ka lame ale atua le wanga I mai. Mata na fufulu le lalolangi. Praise God. Mai tana whata oto. E hau ina tutupu o whewai vai inga I ate oto. Ina ia, whaalia o e wami o tonu o I ate oto. O I kako ki vai ai. Le tangata whaamaoni ma le tangata ami o tonu. Taimi o whaafita au. Taimi o tofu tofonga. Pi ia le atua. Ma lea le e peru le sulo whau pesu lima. Ia o tau whaete ete I ate oto. Sa vali mal whaete ete. Hallelujah. Homaya, ne ia se tasi. E le maua atu le lofa tu no. O le kaukala iake o le tangata le tua. Le tangata le tua. Praise God. E se le alofa o le atua. Pangale nei alofa. Pangale nei alofa. Nona ono sai ma nona whaapale pale o lona nga malu ea e tai ai oi o kele fo I o kaimi ono sai ai le atua I lo whaanong kama lau leo skai. O moli mau so foi. O moli mau ia te oile a matanga foi o laka ika savalinga. Ke lo pele umalau langi o whaamakala. Ele uma. Pea o ino o whaamatala ina o whaamakala whaafia. Hallelujah.
na ua o talia le alofu noa o le atua e ala ia Yesu Kristo o le ale alofu noa sa tauro praise God o le sa tauro hallelujah bi ia leli aua e te whaatala le i whaamanianga le atua aua e te whaata mala i manuia wale e se kaimi whaaftai le ma wale amanoa e te whaalonga ai e o hai lea e o ale upo le atua whamai e ke le koe maua e ke le koe langonga e whai mai fo ia whai mai fo ia fiu whai mai fo ia aniva whai mai fo ia preta whai mai fo ia o le ke koe kau manga kupo le ale meang whai mai le au na le atua aya whamai e ke le koe maua ai ale nei ava noa ke lo le loftu no le atua le wasanga baua i pe le so i fua ma le ola lau le lei ati oi se e whaalongo ai amu ia oe le ke whaalongo o le sila waru le whaalongo po fea ke sola iai o fea ke fe sola kai iai whamai pe fofola le moenga i se oli pe whaini au apa au e ke lele ai se mea mamau pe whaile aliki kai mau moenga whamai ia e a mainga ia oe le atua ina e ke ku le whamasinonga praise God ea le aloftu noa le whamasinoi ngai oe hallelujah le loftu noa le ala ia Yesu Kristo e whamasinoi ngai oe le upu le o le ale atua o ai le upu o Yesu whamasino i nai taua pi ia le tu whaftai le whamanatu ma le whaatonunga whai o le whakongunga o le mea malos ai le whamarusia o le atua e le fosia fo o le atua wa umana au mai le filfilinga sa loto ia te oe hallelujah umana au mai le filfilinga sa loto ia te oe praise God aua e te whaatala le i whaamanianga le atua ne e to e tangi muli o le iseo hallelujah ele aise sala mo i le tunga mau o ngei e whai e lau filfilinga tae au o ngei e manui ai tae au hallelujah praise God vi ia le atu le isi kai me ke fili ai langa le ka ke le lopo fa pe i ka sabalinga ka au pe ka ke au lia pe le ai te le yo fuanga ma por kalame mo ka au ma ki risi masi ma le tau sanga fo ma ka usanga le wa uma fa ka ki au por kalame wa uma na fa au por kalame le ngata i tono lo ai ngala vaia le fa na o le ai nga pok fa ka ko sa fa i tau sanga fo fa ka ko reunion ka usanga fo fai ka fai poi ponga ka usang fo wa e manatu ine ele yo mai ayane pe afa fepe a ele yo yai mai tele yo tau pulpulenga fa pena e o ye wale ai e ka no fasilo makuang ka pulenga ye ka pulenga o ka ko me fai ale wale ai Kalo fai sko inga nga fai ko ngei mea ale walu ele yai ia vi ia le tu praise God hallelujah le ale fato nunga mo oe ma le lapata inga mo oe le tai au le nei ia o tou fai te ete ya te o tou ne iai se tasi e le mawatu le alofa tu noa o ka se alofa nei e tua kakapea ka ulongolongo pea lua sfuman fai tu la fitu asol mai aso fa longo ai tau alanga au na le tua fa manatu ya te oi le alofa tu noa leo le tua ke ola umi ai hallelujah bi ia le tua kwa mimika paulo le alofa tu noa le tua le aia sisi me mika ai paulo fai mai paulo tau lava o le sa tau ro ke wiso ua pupula i o maka wata li i o le atua hallelujah
mika o pau fa pe na fo ilo o mitamtang fa pe nga fo ilo wa ulangona mita ile sa tau ke riso wa o maua ai le sa o tonga fiangi me o kukupu ila ki oi wa fiangi me koe ya a umalo so ifua fiangi me o tupu ila ufana fiangi me o kukupu ilo wa inga fiangi taimina labe ya ai oile atua fiangi taimina e mana o miai le sosoani fiangi le taimi wa e mawai le manava male umi o le loftu no ya toi le loftu no le atua mo a e mana tua ina o e mana tua ina le a o ke mangapa tusa le ka ua le anga o le atua e tusa le leilo na loftu no ya ke e oso le la mo e a mi otun e oso fo le la mo e a mi o le anga tusa ta ua uma ile lofa tu no le atua a le sini mo oi wa e maua le loftu no le tu a le fai mai e fai keke ya ke oi nei le mawatu oi le loftu no te fai te ya te oi nei yai se a ona e tupu wa ya ton ya te auto faso sa ya ke o ma le anga ai nisi to tele na kele le a unga kele o mea faso sa me anga wole ma fai ai ona e sau to tonu ma e talia le loftu no Yesua wa fai oi ma pa anga ngaka wa fai oi ma wo ki Apollo faso sa kele o faso sa o kele o faso sa o onga sa ina se ai lau falongo praise God ma e muli ai ma ka ko muli umai fa mai wale anga ai tanga tai to tele ele kasi se kanga ko ai nya ka ko ke ai tono tato watunu praise God hallelujah oka le mo me lo faso sa li ia le to praise God I want to say na oi I want to say bale na oi ele ya luta ngata le la faso sa ma abe oi le lang lan ngalu nga sakang ile fa ni faso sa a faila o sta ngat faso sa o le au ka o le akali o sakang fameli tsana le yone balo o e mai le atua e falongo ile falongo ya Yesu falongo ile tsana le lei o le mea le to te le falongo ai a wai le mai le atua o to yone bal fa fitu praise God o e mai le atua e falongo a faila e o mai ngei ai ke le o falongo o ela le stangata le o yai le loftu no o le tu ke le kalia inga le loftu no le o le ke o la le loftu no le tu ai ke le o kalia ke ai failo o langa le ai faia le me ke manga oi praise God le ai faile tu ina nau male maka pea faika anga mea uma le ai faia ala lo ele avelo to anga ile loto ele avelo fai se fulu wai ele avelo fai uma mea le kalesia ele avea fo yo kuri bae le ki kuri bae ai e ke alu wai ile lani ka ko do fa mai tsala le tu ele se me ele lea ile lani ile tu ele se me pisi ile lani ile tu io pe a fai se le tsalia ingale wa umonga ka ofu wa umonga kano ofu malo ofu le toto tama imamoi uma ole alo fatu no nga aya ale ke ola ilalo le loftu no le tu ele se si fe nga ko fai wa uma na tao si fe nga male tu anga ya ke o ka fe nga nga fa ba uma o ke le lo fo ya aya ai ina ua pupula o mata ma o talia le loftu ngole tu a ko ngofo la ma ko va ai ko le observadinho
unga o kangi a lea ma o whapeani. Pangale a lofa o lea tua. Inga se mea. Sau maleleai o se mea. Sau makiba. Sau malangau ngau i. Ea. Kere iloa wha makala lea lofa o lea tua. E le mawhai o ngā wha makale ngalo isi mea. A o lo loto. E puna pea i lo loto. Lea lofa tu noa lea tua. Wha makala i wha ngau kala anga o sabaninga. Wha makala fo ia o kou. Praise God. E le mawhai. E le mawhai o na ngalo. Wala kele fo ia wha awhita uli. Mawhai ngatai a ngai mai ake oe. Praise God. E a ngai mai a tia o lale mana ongon ki Apollo. E lu oe. E lu oe. Ina ia. Ta no fatei. Ia le tua te ia e au. Whaftai whaasoa uso. Ia le li. Tai mo le au onanga. Ia le tua ia te oe. Praise God. Mana onga na sa tani e lu ia lu le mewa e loa. Aya. Ele mawhai o na ngalo i lu loto. Praise God. Hallelujah. Le fai me po kako kalangoa i le loftu noa o le atua. Ma le whata ita inga o Paulo. Praise God. Paulo se tangata whamai sa wai le kalesia. Le halu e fusi le whao ngai iskangaka. Au ostau lang sili, ave iai le pule. E alu sai mai i tangata o le kalesia. Whasaua, ka koso mai whalpuipui. Ave iai le pule. Le pule ki Apollo. Awana i pulea lo o langa ki Apollo. Awana i pulea oe ki Apollo. E te alua i fai se ngaluenga leanga mo tangata o le atua. Awana e fai oe ma au na le ti Apollo. Awa e ke muri ngi mea leanga e fai atu ki Apollo ya ki oe. Ua. Pa wala me nga oe ki Apollo. Nga le fao nga oe. Ai mawalo oe alua aka mai o. Aru le aka mai o. Praise God. Ale hane misionga ki Apollo. Kako pese uma ile misionga ki Apollo. Sawe fasi ma faangwa tia sawe nga oi. Aya, ale aka ko ke o ai. Ole aka ko ke muli aya. Ale misiona Yesu. Sawe sa ili oi. Faola. Sawe sa ili oi. Me faola oi. Praise God. Haftai wa maua oi. Vi ia. Ale la puta inga mal fatonunga. Mo ka ko wi ai kua. Ele la paka uma ka ko. Hallelujah. Ia e fai te oi ya te oi. O le polo inga malosi foi mal fatonunga malosi boka ko tanga te faolaina ma mo oele tanga te faolaina. Ia e fai te foi oi ya te oi. Tele yo au na le atua mtangata le kalesia la to fa na le atua tangata mawalunga wa ia le limo ki Apollo. Koso mai lalo. La wa ia le limo ki Apollo. Talo fai. Talo fai wa le se fai te. Le ai se fa uta. Po telefone mana o email le tino. Wa koe kufo i ile si vai ai ba ai kuai o. Wa nau email le tino. Hallelujah. Lea o onga lea. O lea o onga lea. Hallelujah. O lo manao. Praise o le manao. Hingang kako ngofo whaangtanga e kako mangao a email la langi. Le awala nai whaonga me ti Apollo. E sawa e koe avako e fafo. Hallelujah. Sawe koe kosoka ua ikua. Hallelujah. Tusa tau sanga ya fe male aso itas.
Pe fias fuka usanga e fai fi awai. Fias fuka usanga be o mtang faulaina aya kasi alu se ngalo ato ile atua me umanga fai ya. Mana tua mai le atua me le anga fai. Ai kasi le aso e ke sawa i kokom. Wa es sawa i Italia Yesu. Ngalo umai le atua me le anga fai. Fa mai na tele toi mana tua se me kasi ngai fai ya. Ne lofa tu no le atua. Hallelujah. Praise God. Ia le atua. Awe te fa pala ka ko ba ya Esau ia le atua kamakua. Praise God. Fa pala. Hallelujah. Fa tamala I fa manianga. Pi ia le li. Nga mauer kamala kiki fa manianga. Praise God. Kampaua. Mafua isia. Fa kamala. Ngalu e mai se mele fe ko ilong kama ai wala ko fao I kalangoa I ya fe men fe lo ai umale ya menga manga oi fu asa. Sa wale se mea. Sa wale se mea wa uma manguia wa uma wale ai ma se mea. Ngal men ka ko lo kan. Makuwai kan I masusu. Wale ai ma se mea. Hallelujah. Te loa oi. Fa pena umalau tangi. Fa pena umalau tangi de kaini muli. Anga owi loa. Anga owi loa yang nga fai fua leo ana. Moko iki nga ana owi loa. Hallelujah. Te leo yo le avanoa. Praise God. Hallelujah. Sawa le masimia. Pe ya chala foi le Samoa, fa Samoa. Eto tangi fuali. Ya bi Ye kusali mabi Eto tangi fuabi. Waile va eneli. Eke ko kangi fua. Awa se yo pe ya kangi el bau o alenga kangi mai ya la sal. Kangi mai ya apuramo. Se abangoa se kasi mo we ko ya wakwai se ikau ilo inga le liango ngai me we se ikau ya wo se ikau wa. Le se abangoa. Le ai se ko mga omia se bai. Mas ele mga o se fangu bai po se pakeke bai po se ipu bai. O le kumukumu le lima famai lulo ile. Singa bai le kumukumu le lima se ku waku longa laulo faifa. Le laulau faiva pe pelo, le laulau faiva fa ole. Fa ole le atua. Hallelujah. Ku ngei ku kaiao, ka ukingo ngei, ka ukingo kaiao. Ka ukingo ya susa uma, ka ukingo ilumo le atua. Ka ukingo le loto fa maoni, fa fia nga e ka ukingo. Fa fia na e pepe loa le atua. Anga e ke ola. Ole o ke ola. Hai ke ola le loftu no le tu wapi ki o le abanoa se ela mona ai le lofa o le tua ya te oi ma e fa pe ane wea u le tangata le anga le kangaka la unku le anga praise God fo I mai ai le tua ma le no salamo fa maon hallelujah praise God le laulau faiva fa bevesi laulau faiva hallelujah kalepe mea le ya o ona le ke le laulau faiva le ka ko bai oka talo fai ka ke ngofu maloka lofa praise God talo ile atua alofangia Samoa alofangia o tangata maloga tunu o tai o ai kongo ainga sau ele laulau faiva leanga laulau faiva afi o leanga pa ia laulau faiva foi le fai mai le upo le atu fa mai o le afi o le sele mai praise ioi malepe ai ainga malepe ai ekalesia malepe ai ungali malepe ai le atunu o mai oi am ia oi praise God
Amu ia oi. Ia fo ia o leo tate o la lava. Praise God. Famali mo koni tam sa o pesu lima tolu. Awana I fase se ina o to. Ole feo ai mai a mi oleanga, eleanga ia mi ole lei. Ya. Fili feo ai mai Yesu. Fili feo ai mai le tua. Pe o noa. Ele ne fai mai tana le tua ya tabita. Wo o maua tabita le ali o le atali o yese. E tusa ma loto. Hallelujah. Le se va ai ma sila le tua ya te. O kusa o mea ngai fai ma le fina ngalo le tua. O tusa. Usted le fa masino oi. Le ngai le o se fa masino ka ko le. O artele ai o mea. E la unga le upo le tua ai fai mai fa masino. Praise God. E le o se fa masino o le alofa. Praise God. O le feo ai mai a mi o le onga. Wa e sawi au. Ia le sua. Praise God. Olo muri kanga. Olo au maia nga ole au onga I pongo lo ainga wa e au maia mea o ona e whaaingu ai lo ainga ma whawhanga ai lo ko lua ma lau whanga ui mea o onga. Praise God. Sua maria le tupe ai o onga I le mangapa. Wha mai ole whewai mai e a mi ole anga. Praise God. Ele anga ai e a mi ole lei. Praise mai mau oe. Mai mau oi. Kaya. Na sai mi te le fa bango e ke muli ai ka kamio le ang. Pe ana e sawe ke muli ai so. Ke lolo muli ka kamio le nga o mea le anga me fa fanga ai. Praise God. Le anga ai lo wabio, le anga ai lo bolanga, le anga ai lo wainga. Praise God. Ia le atua. Tatou whai tete. Ia le li. Te lor tala Paulo. Tala Paulo na whaina wea maua ke riso. Hallelujah. Praise God. Ute le wha lea ngā ina. Le loftu noa ke riso o maua. O te le wha lea o ngā ina lea lofa tu noa ke riso o maua. Ka sao, ioe ngā sao le kala Paulo Kai mi anga maua e Paulo le lofa tu noa o le atua e ana ia ke riso. Nga o whika iai ma ke riso I lunga I le ana I tamaseko. Le aia ma se ava ngoa. Nga koe kukua e Paulo. Wakako wa ai I savali ngā Paulo. Karikele o whawhika uli. Koso I koso valpui koso kangaka e alu le sami yang kala ina koe aoki le ai ma se menga le ma se vaenga o le olanga o Paulo koe fa mai mau I sesia me kala na o ai lo na ola praise God hallelujah na o ai le ola o Paulo ma ya o lava ola o te le nau yai se fa o malo momoe Ilo wala awina male faiva wa au mai ke riso ya tia. Olea, ta la itala lengu esi. Ile ngai luas fu fa pe fa. Ngai luas fu fa pe fa. Praise God. Fa marcha la Paulo bi ia le tua. Ngai num ta pe luas fulu. Praise God. Sele foi upu praise God. Anai ngai dos fur ma ya lo lava ola tele na ya se yo fa uma lo momo e male oli ile faiva wa mala awa ya we kiriso. Momori le tana le ino esi. Fi ya le tu. Le asa ngai fai.
Le se kanga ruenga e fai. Mori mau. Wa me mori mau I me fai le atua ia te oi. Pe nga fo ilaka ika mori mau. Pe nga fo ilaka mori mau. Lei longa se me ai. Ile ma fai ona e mana tua ina me umana fai le atua ia te oi ai. E ora kai me ka o ko ima e ai ko a fe kwalo ma fau le a makanga o lau savali. Ko o kai le yo le atua la sa unga luenga e fai. O ai ngai ke alu e kalai. O ai ngai ke alu e fala wiloa. O ai ngai ke kuwai. O ai le ngai ke muri ai. Ki ngai nga fue ka fala wiloa le ma. Praise God. Ki ngai nga fue ke alu ke muri ma fai uma me manga oi. Le isi ka ngaka. Le tangata le anga. O le anga po ima oi. Waka ubalea po ima oi. Waka uleanga ina ima oi. Wa ingo sia ima oi. Ilea. Praise God. Ene fai mai o le fewa ima e a mi o le anga e le anga i fo i e a mi o le. Talo fai a ila tau o e fai mai e le lei le me le anga. Ai le anga le me le lei. O le hale me le waka mai e le kaimi. I oi. Fai mai o le mele lei le mele anga a o le mele anga fai mai o le mele lei. Nena mana o ti apolo yaki oi awangi e noa le lei o le le lei o le mele yaki oi awana e loa le lei o le atu ale yaki oi awana e le loa le lei o Yesu ma le yang fai mo oi mana onga na o le atu o mana onga le ngao sakang awalava ne e loa se mele lei. O le mele fa umi e lo so I fua malo bon. Ia e loa mele le. Ai ko akele o kako nga o mele anga. Makako o kari kongu I mele anga. Wale o kele le mea se le mele le. O le kaumang war ki Apollo. Ma le kauvanga awar ki Apollo wale o kele. Ai sia wapu upulo nga kaimi. Wale ai so nga kaimi. Ai se haka ko ke sanga buli ai pea le boka ko lo inga faya ina tano fascista pule yala te putala good morning long time ya saka su se me fai ngal wenga fa ato ai le nanga vi ia le li sai se tsalo fai wa esi la fia makai lo whatever makai lo sakangi Eleanga. Aya. Wa faya inga foi. E ke alu ala, e ke muri se me faya inga. E ke alu pe, ke muri ma e karikong ingi me faya inga. Wa ve ai oi matangata faya inga. Wa e faya inga ima oi. Praise God. Praise God. Hallelujah. O le whaatou nunga mo o e tae au nei lo ainga. O le whaatou nunga mo o e. Ia o tau whaete ia te o tau. Ne ai se tasi e le maua atu le alofa tu noa. E le maua. Le alofa tu noa. O le ale uina. Ye whaete ia te oi. Nei e le maua ke riso. O le ale le anga o lou le maua. O le ale le anga ma le makaukia. O lou le maua. Lai whaakari mai le kari mo oi. Lai whaakari mai le atua. Umo na tu mata manga i le atua mea uma. Langa lawa i ele kaui, wa e iloa le taui ma o iloa le taui. Ai ka ke o pea la i ai. O fea e ki fia alu i ai. Le alo fatu no le atua oro i ai wha moe moe. Le alo wha moe moe. O i ai sau wha moe moe.
O iai so wha moe moe le ngei kai mi umi e ke ola ai, ma e wa ai ai me wakukupu, ma mea ia ke wa ai ai tai mi umai le ngata ilo a inga ale kale sia le nuu le lalolangi ma le whainga malo. O iai se senga o ia mea ia te oe. O iai se senga. Mai le taimi na e tatou o mai ai le lalolangi, ele iai me wha apea ngā kukupu. Aya, wa e ba aia mea uma o le porkalam mea le atua mo oe ma. Hallelujah. Wa e ba aia mea uma o le alofa o le atua. Le wa amata whaata unuwina porkalam mea le atua. Ea, e ke sanga ngofo e ala inga. E ke sanga lafia. E te le lilo le mea ngai ke lafi ai. E ke le lilo. O le hawa pe whenga kako lilo. Pe a whai le whai mai le awhio ngā le atua. O le langi le no fo ali i o le atua. A o le lalo langi e ku waionga a ao. O whela le mea ke lafi ai ma o lafi ai. O le ai whai e kako me ilunga a ao le atua. O le Praise God. Ia le tua. Ia e whae te ia te oe nei le maua oe le loftu noa le tua. Nei e le maua atu le alofa tu noa. O ai, Yesu. Desi la walu wa e le maua. Praise. O le ata o le vai titi o le langi. Ma le vai titi i le ala i le manuia. O le ata ba aia le nao le la iti ma le to i titi o le ato. O e talia le anoftu no le tua. Taro sia. Ia vea o e ma o isi le whao fiofi ai. Koi mai tala i le tua. Pe ko ke ko akele. Ka ko ke ofi e whao fia te atou e le atua i tutonu. Ka ke ofi. Praise God. Hallelujah. O le ata o le vai titi o le awala i le manuia. Ko ala iki ngā o la ko be talia le aloftu noa. Whaamata e te iai. Whaamata e te iai. Praise God. Ia le atua. O nei e ta pena i tae au. Le aloftu noa le atua o iei wha moe moe ola. O lou wha wa koe au mai e le atua oi. Ina ia whai so wha moe moe. Whai so wha moe moe. Awai te ola i le aiso wha moe moe. Awai ke ola wha samsama ngoa. Awai ke ka alo le alo fatu noa o le atua. Le alo winga o le upu ka alo. Lai ai whai le ami o le anga. O le whai se au ai ngupia. O le ki a kongo ai. Whai ka anga. Lai ai ingu mal wha le kakau. Lai ai ka alo i ko kongo le wha o le tanga le atua. Lai ai milo ai kuku lai wha ope ope ai. Ea. E mangaia. E mangaia lau mea ngai whai ai ke leo la ngona ina. O ngai ke ka alo i le sa tau. O ngai ke ka alo i a Yesu. E ke le pipole iai. Na e te tau mamaina sa tau ro Yesu. E whaatau maa ia te oe le sa tau. O le nea balea ia ke oe. Le nea balea le ye o malaia. Praise God. E balea ia ke oe. Nenga ke ka alo i whapea ngai le nuftu noa le tua. Ale wa au mai le whaatau nunga ma le lapta inga mo kako uma. Ia o tau whai te ete ia te o tau. Ne ia se tase le maua atu le loftu noa. Ka ke le iloar kai mina le kuaso. Ke le iloar kai me bala au ai oe le atua. Ke le iloa. Aya.
ka lofa ia ki o ta lofa ia ta pe abala au mai le atua o ke le maua le loftu no le atua praise God ono sfuma fata usanga ono sfuma fata usanga talo na tau no mal sala le samoa praise God ni ia le atua tele nei tau sanga ale ai fai au ka loko tupu tele le ami o le anga tala tu spaia waso ne baka ko yai tupu tele le ami o le anga kau mafai mai fo sa kangi ai longa manos wa yai loa ele ko umi so ngaso oe la le tangata le e ke ka alo ano pe ile sa tau ke wiso ma e ka alo ano pe ile faula tanga ke wiso mana lo ftu no le tu ngaki ka alo ile atua pe o se me no ya te oi e ke le lo te le yo lu wa fianga ka ko ba ai ne yo naso wala varo ka ko wa ku e ke moli mango ya ne e ko kupu fa mai ole atunu ke usiano fa mai ole atunu o fa tsala le leina i oi i loa le upu i loa nga tau al mele yai i loa aya ele faia wa e loa o loa ka ko wola mai fo ka ko loa aya ka ko kele i sava vali ai langa kele i loa pe ya paulo inga wasu o saulo lea sui le ngoa nga o talia o Yesu sauli ko kongu sui lo malengua le ko e paulo le ko e saulo ai paulo o langa suia sui praise God hallelujah bi ia le atua tato iai taimi o whainga tā ma whaafita auli hallelujah kako kau sisi file mu fameli e peu sulua sufa io tau sisi le file mu ma tangata umalava ile male amio le lei au noa malea ele esi tasina te iloa le atua ioi ole atua o file mu praise God hallelujah yalele ele mafaya ona e loa le atua ma e va ai ra malu le atua pe a fai ke le karikongu ya Yesu e ke le karikongu le atua e ke karikongu e ele to tu ayange e ke koe kunge ya ata to fai tau tala ya paulo le tala le ele tusi le momoko ni tum sa pesuli fa pesu fa mai ole to tu mai o e what fa to mwanga le tusi le momoko ni tum sa pesuli fa pesu ole to tu mai o e what la fa singo ya paulo koe ku ka ngaka oki o le tangata oti wa koe ku mai o ai paulo fa penalo oti malo oti fa penalo tangata oti malo tangata oti wa tato tu mai anga ya kibiso ki yale tu saka ko so o mafaya meo le lalolangi sa puna o ila o mea fai oki sei lo o le tala tu spaya pai oki le lalolangi pai oki le lalolangi ele ngata itangata wa feoti o ka ngaka ola la fe wa ya o ka ngaka oki ioi tele oti na yo tsafa kele yo ka ngaka oki e fe wa la e ola a wa feoti la le wingo tana la to bia le talia le loftu no le tu la ko kele kalia Yesu Kristo ele ai ele o se me fa singo fa singo singo lima yake oi ai sa waki fo ya ole fa apong sa ina pe oi ya ile tua malo le talia o Yesu Kristo
Oi o kangaka oki. Ia e iloa le matautia o le mea lea. O le oki o le kangaka oki, fai mai le tanga i le atua, o ke le fia i le oki o le tangata oti, o ke le kai fai ongo ua le mau lea, ma le upu lea i taimi unga o te whaasoa ai, ne e whapeane se ilonga e ke oki le ai, o le ke ola a oi o tangata oti, sa uola foi o a o le kangaka oki. Praise God. Ai o tala i a paulo, le fa me mo ko ni sulima fa pes mai ole toi tu mai o e woti yo a fe ke ko ku ai wa fe ti tali ai le toi tu o Yesu Kristo wa fe uma ke ana o fa ya tu uma na fa ye Yesu le tau langa mo ka uma aya ka kele i lo nga fa ya ka loko le walu ai la le loftu no le tua le wa e loa ma o loa le wa ka ola ai wa ka mo li mau ai wa e fa so ai. Praise God. Hallelujah. Awane e oti a o bea pe o matanga ta oti a fa yele ai so fa mo mo o le tangata oti no minga e ke oki le fia ia ile pe o le fai se au o le pale mia o le ale ko inga kofi nga ia ke o le fai pule o le CEO o le taitai o le kalesia. Praise God. A fai nga ke ka alo le loftu no le tu wa uma nga e kalia a nga ke ka alo ai nga ai fai ia le mea e ke fika ngalo ia. Praise God. Hallelujah. Ia le atua. Ia e loa oi o tangata oti. Praise God. Mea siri fo ia. O le ewa e malama ili upo le atua. Wa e ola fo i malu mauti noa ao inga e oki. E le fia le atua ilo woti. Sape ke le fia mai eke. E le fia le atua i le oti o tangata oti. Fai mai tala le tu. O ke le fia e alape a fai e fo i mai. O ke le fia e ape a fai e fo i mai. Ke lon mana ongo le tua ia te o tangata o ti le fia lorua i nei le lalolangi. Fo i mai. E fia ai le tua ia te oni. Fo i mai. Liu mai. Talia le aloftu ngo le tua ana ia ke usu. Ona e maua leo fa mani danga. Praise God. Nai loe marita ko ku Yesu. Ngai loe marita ko ku la salu. Wa le ainga le Yesu ngali ai fai mo na ainga. Nai loe le marita to tu Yesu to tu la salu. Ala fai mai e ko ku pe o mai le mata anga. Ola se mamau le ngaka anga le kala ngo e marita. Nanga leilo e marita kala kuspa ia kala Yesu. E koe kuku mai la ko tunga mau. E koe whangua i la tau lala. E loa le e marita. Kangi lo mai Yesu. E meu kangi Yesu. Kangi a. Ungai leo ngai Yesu le kui. Ale ala le mea Yesu le fai. O le kui Yesu. Na tala Yesu na fai amaru. Tali tonu mai. Ona eba. Ai lea i le mamalu o le atua. Kei roa oi. E ke le kai kai onga e iloa le mamalu o le atua. Tali tonu ilo loto e tau tino ilo mutu. Ona eba ai lea i le mamalu o le atua. Praise God. Ioi. E karikongu o e karikongu o e ele toi tu. E koe kuku umakako e whaamasingo umakako. A o ngei le whai wai. O nei. Sala Yesu pangta. Ngei. O nei a. Sa te wheilua i ai ma o e pangta isu. E le whai mai Yesu se i o waru le langi a baku oi.
Ili fai mai Yesu fapenga. Fai mai Yesu o nei. La nele mana oile so ya ti oi. Nei. O nei ya. Ite talia. Yesu ke riso e vea mali in fa ola yu tatu ola. Ni yale tua faman yale tua ya ti oi lo ai. Mapta ita mani nei ta au ila upu a mata u fa longo ilo walofa malo wanga le leile te faman natu ya i mata o mea uma. Mata u fa longo ilo usi ufufonga malele. Mata u te leilo le aso mali tu wasa o wa e fa longo mata u te linga. Haleluya ilo ufina ngalo alofa mo i mata u le lapata inga. Mo i mata u ta mata talo. Ia o mata u ta ufaila ngona. Lau wala au le nei tai au. Haleluya maso uma. Ina ia mata ufo yatu yate o imale.